CPAP es un aparato que inyecta aire a presión en tus vías aéreas, evitando que se colapsen, que se hagan más chiquitas. Al estar inyectando aire a cada rato, pues la vía aérea se mantiene abierta. Puntos positivos: dejas de roncar prácticamente inmediatamente, empiezas a oxigenar nuevamente el cuerpo de una forma muy rápida, pero tienes que vivir con este aparato en tu mesita de noche, que por cierto no es tan malo como algunas personas llegan a pensar.